hpung masha ni hpe KBC online mungga hte n-gun jaw na matu, ahkaw ahkang ahkying aten lu la majaw, nachying wa chyeju dum nngai. Dai ni anhte n-gun la na Karai Kasang a mungga, Chyum daw lahkawng hpe e hti na nngai. Luka laika daw ba 2 kaji 10. Dai majaw, lamu kasa gaw hkum hkrit myit, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga, ngai nanhte kaw gun sa ring nngai. Luka 2 kaji 10 re, matut nna, Luka 2 kaji 14. Matsaw lahta tang e Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai gaw anga nga nu ga law, nga ma ai. Tsawra nu wa ni, ndai Chyum daw lahkawng gaw lamu kasa tsun shaga ai ga re. Ndai Chyum daw lahkawng yan gaw, dai ni anhte Yesu Hkristu shangai ai Hkrismat ahkying aten hta e yawng kabu mai ai, pyaw mai ai, ngu ai lam hpe e, lamu kasa tsun ai ga rai nga mali re. Dai majaw, dai ni mung ga baw hku na, Hkrismat ten hta kabu pyaw lu ai Hkristan ngu ai ga baw hte, nu wa hpung masha ni hpe ngai n-gun jaw dat mayu hku re. Hkrismat ahkying aten hta e, mungkan masha yawng kabu pyaw lu ai ni law law nga ai. Rai timung, dai ni na mabyin masa hta hkan nna, dai ni anhte hpung masha ni n pyaw n ngawn ai ni mung law law nga na re hpe myit dum ai. Ana zinli a majaw, tinang pru sa mayu ai de n lu sa ai, galaw mayu ai bungli hpe n lu galaw rai nna, dut dang ai lam a majaw yak hkak nga ai, n pyaw ai ni law law nga na hpe myit dum ai. Dinghku masha hkamja lam amyu myu a majaw, n pyaw n ngawn ai ni nga na re hpe myit dum ai. Ja gumhpraw, tam lu tam sha yak ai majaw, n pyaw n ngawn ai ni nga na hpe myit dum ga ai. Rai timung, ya nkau mi, Hkrismat ndai ahkying aten hta, kaja wa kabu lu ai, pyaw lu ai ni mung law law nga ai hpe mu lu ai. Ana zinli nga ai rai timung, hpaga yungga, ja gumhpraw tam ai lam hta awng dang ai majaw, kabu pyaw ai ni mung law law nga ai. Nkau mi manaw manang law law, manaw manang grai law ai majaw, rau hkrum zup lu ai, hpawng de lu rai nna, pyaw ai ni mung law law nga nga ma ai. Ana zinli a majaw, dinghku masha yawng nta kaw hkum ai majaw, kabu pyaw ai ni mung law law nga nga ai. Rai yang e, myit hti ai Chyum daw lahkawng kaw lamu kasa gaw, dai ni anhte Yesu Hkristu shangai ai ahkying aten hta yawng, Yesu Hkristu shangai ai ngu hpe na lu ai, chye lu ai ni gaw kabu mai ai, pyaw mai ai, ngu ai hpe e tsun nga re. Yesu Hkristu shangai ai ahkying aten hta mung, Yesu Hkristu mungkan hpe hkye na wa shangai ai rai timung, n lu kabu ai, n lu pyaw ai ni law law nga ai, ngu ai hpe chye lu ai. Dai gaw kaning re ni ta, ngu ai hpe bai yu ai shaloi, langai hku na gaw hpa baw tang, tinang a arawng aya hte ndai myit manawn ai, myit n san ai, myit rawng ai ni n lu pyaw ai, ngu hpe chye lu ai. Dai gaw anhte yawng chye chyu sha re. Herod hkawhkam wa, shi a myit masa hta hkan nna, asak hkye na wa du ai hpe, shi hpe shingjawng na wa, shi hpe kashun na, ahkaw ahkang kashun na wa hku mu ai majaw, shi n pyaw n ngawn ai, ngu ai hpe chye lu ai. Rai nna, ndai myit maju jung ai lam, ahkyak shatai ai lam, shai taw ai ni mung, n pyaw n ngawn lu ma ai, n kabu lu ma ai, ngu hpe mu lu ai. Dai gaw kaning re ni ta, ngu hpe bai yu shaloi, Yesu Hkristu sa shangai ai manam jarawp madu, shi a ahkyak shatai ai lam, shi a myit maju jung ai lam, mungkan hpe hkye na Yesu Hkristu shangai ai, ngu ai hpe shi n chye kau dat ai, shi a myit maju jung ai, shi a ahkyak shatai ai lam shai taw majaw, shi a nta kaw sa shangai ai rai timung, shi n kabu lu ai, n pyaw lu ai, ngu hpe mu lu ai. Rai nna, myit tsaw myit dap ai, ndai myit tsaw myit dap ai gumrawng ai, rai dum ai myit rawng taw ai ni kaw mung, kabu lu na, pyaw lu na lam n nga ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai gaw, Yesu Hkristu shangai ai ten hta Yerusalem mare masha ni a lam hpe yu shaloi, Yerusalem mare masha ni gaw myu kaba re, myu kaba kaw nga ai ni re. Yesu shangai ai gaw Betlehem gaw nam mare kaji re. Re shaloi, sagu rem ni hpe lamu kasa tsun nna, Yesu Hkristu shangai sai lam, wa kajai wa tsun dan mu, ngu dat ai shaloi, ndai Betlehem kaw sagu rem ni sa mu, sa yu, sa nawku nna, bai wa nna, mare kaw nna masha ni hpe wa kajai dan ma ai, ndai lam wa htawn dan ma ai, ngu gaw, Yerusalem mare masha ni rai nga, dai chye lu sai. Rai timung, na mana ni mung mau ma ai sha nga, sagu rem ni wa tsun dan ai hpe ahkyak n shatai. Shanhte a ndai nawku htung lai hkan wa ai hkrinhtawng i, grai mare kaba, jau jau na Karai Kasang hpe chye ai ni nga ai mare kaba ngu ai, shanhte a myit hta gumrawng taw nga ai, myit tsaw myit dap taw nga ai lam ni a majaw, Yesu Hkristu shangai ai aten hta n kabu lu ai, n pyaw lu ai, ngu ai hpe mu lu ai. Rai nna, myit masin kaw na nan kaja Yesu Hkristu hpe hkap la mayu ai myit masin, ndai n rawng ai ni mung, Yesu Hkristu shangai ai ahkying aten hta n kabu lu ai, n pyaw lu ai, ngu hpe mu lu ai. Sinpraw mung na hpaji rawng ai ni sa nna Herod hkawhkam a man kaw du ai shaloi, Herod hkawhkam hpe Yesu Hkristu shangai ai shara sat san ai shaloi, Herod hkawhkam hku nna, myihtoi laika ni hti yu mu, myihtoi laika ni hpe sawk yu mu, ngu ai shaloi, ndai hkinjawng agyi ni, laika ka sara ni gaw myihtoi laika katsu ni hpe hpran nna, hti dan ma ai i, dai hti dan ai myihtoi laika ni, Esaia laika, Yeremia laika, Yesu Hkristu gara kaw shangai na ngu hpe hkrak shanhte hti dan ai, shanhte chye ai, i, Dawi a mare e nga nga i. Rai timung, ndai ni chye ai gaw bawnu machye machyang hte chye ai sha rai taw nga. Yesu Hkristu hpe myit masin kaw na hkap la mayu ai myit masin, myit kata kaw n rawng taw ai majaw, chye gaw chye ai, rai timung, n lu sa nawku dat ai, n kabu lu ai, n pyaw lu ma ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai hte maren, Chyum laika kaw yu shaloi, gaja wa Yesu Hkristu shangai ai aten hta, mi lamu kasa tsun ai hte maren, kabu lu ai ni, pyaw lu ai ni, kaning re ni ta, ngu hpe bai yu shaloi, gaja wa myit mada let madat mara ni gaw, Yesu Hkristu hpe mu lu ma ai, dai majaw, kabu lu ma ai, pyaw lu ma ai. Mi ngai hti ai, Chyum laika kaw, lamu kasa ni tsun dan ai shaloi sagu rem ni, na hte kalang ta rawt mat wa nna, madat mara i, Betlehem du hkra sa nna, Yesu Hkristu hpe sa nawku ma ai. Gaja wa dan na na mung, mu na mung, bai wa tsun dan ma ai. Dai majaw shanhte grai pyaw ai hte, grai kabu ai hte, Yesu Hkristu hpe hkap tau lu ma ai. Hkaw ngu na hta e, gaja wa shagrit shanem let kamsham ai myit rawng ai ni mung, kabu lu ma ai, pyaw lu ma ai, ngu hpe mu lu ai. Hpaji rawng ai ni, pasha masha ni re, Sinpraw mung na sa ai nga. Hpaji rawng ai ni, machye machyang ninghkring ni re. Rai timung, shanhte a chye dum ai myit n rawng ai, shanhte a shagrit shanem ai myit a majaw, Yesu Hkristu ma nga sha rai timung, atsawm sha, lahput hput di nna nga tsun ai, Chyum laika gaw, sa nawku ai, sa hkrum lu ma ai. Dai majaw, kabu lu ma ai, pyaw lu ma ai. Rai nna, tsawra nu wa ni, myit masin san seng ai hte gaja wa dinghpring ai asak hkrun lam hta hkawm sa ni gaw, kabu lu nga ma ai, pyaw lu nga ma ai, ngu hpe mu lu ai. Daw kaji 25 kaw Simun ngu ai dingla wa, prat tup Karai Kasang a magam bungli hta galaw let i, Chyum laika kaw tsun ta, dinghpring ai tara hkungga wa re da, dinghpring ai tara hkungga. Dai majaw Yesu gaw 8 ya du shaloi kanu yan kawa nawku htingnu de woi sa nna, matu gadoi ai shachyoi shapra lam sa galaw shaloi, kaga hkinjawng ni law law nga tim, ndai Simun ngu ai dingla wa gaw, ndai Yesu ma nga hpe shi ta kaw na atsawm sha pawn lu ai. Pawn lu nna, shi kabu nna, shi pyaw nna shakawn ai. Dai Luka daw ba 2 kaji 29 kaw na 32 du hkra gaw, shi grai kabu let shakawn ai, Chyum laika, Chyum daw rawng taw nga. Dai majaw gaw, gaja wa dinghpring ai asak hkrun lam hta hkawm sa taw ai ni a matu gaw, kabu lu ma ai, pyaw lu nga ma ai. Rai nna, ap nawng daw jau ai myit masin rawng ai ni a asak hkrun lam hta mung, Yesu Hkristu shangai ai aten, ning re ahkying aten hta, gaja wa kabu lu ma ai, pyaw lu ma ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai gaw Luka daw ba 2 re kaji 37 kaw, gaida dinggai a lam rawng nga, Anna nga, gaida dinggai, asak 84 ning re da, 10 ning ram sha dinghku de ga, prat tup gaida hku nga ai. Rai timung, Yesu Hkristu hpe myi chyaw, man kaw hkrum rai na mu lu ai. Yesu ma nga hpe Simun a ta kaw pawn nga ten hta, ndai dinggai mung grai ni htep ai hku sa yu sa masawp rai na, Yesu hpe mu lu ai. Dai majaw shi grai kabu ai, grai myit dik ai, grai pyaw ai, ngu hpe mu lu ai. Shi a asak hkrun lam gaw prat tup ndai nawku htingnu hta ra mara, ap nawng daw jau magam bungli galaw rai nna, asak aprat jahtum ai dinggai re ngu hpe mu lu ai. Dai majaw gaw, tsawra ai nu wa ni, Yesu Hkristu shangai ai ten hta mung ning re, kabu lu ai ni, pyaw lu ai ni nga ai zawn, nkau mi n pyaw, n kabu lu ai ni mung law law nga ma ai. Dai ni anhte Hkristan ni grau nna, dai ni anhte a matu mung ndai lamu kasa tsun ai ga, kabu hpa shiga ngu anhte a matu mung re, anhte a matu ngwi pyaw mai ai lam mung re. Hpa majaw, Chyum laika kaw yu shaloi, dai ni anhte hten za wa hkyen ai kaw na, Karai Kasang a kasha ngu ai tsang de anhte hpe bai shalawt ai Yesu Hkristu re. Yawhan daw kaba 3 kaji 16 kaw, hten bya n hkrum mu ga, ngu nna Karai Kasang gaw Yesu Hkristu hpe shangun dat ya ai. Anhte hpe sa hkye shangun ai, nga nga. Rai nna, Luka kabu gara daw kaba 19 kaji 10 kaw mung, anhte a asak hkrun lam gaw mat taw ai ni re, nga nga. Wenyi mat ai, Karai Kasang a man gaw, Karai Kasang a jahpan gaw n lawm wa hkyen ai hpe tsun nga, mat taw ai. Rai timung, Karai Kasang a kasha ni ngu ai hte, Yesu Hkristu gaw anhte hpe bai woi wa ai. Dai majaw gaw, anhte dai ni na kamsham ai Hkristan hpung masha tai nga ai ni, anhte a matu grau nna manu dawdan n lu ai, kabu hpa shiga, grai pyaw mai ai aten ladaw, Yesu Hkristu shangai ai ahkying aten re. Karai a kasha tai lu ai ngu gaw, hpa hte mung shadawn n lu ai. Dai majaw gaw, myit, Yesu Hkristu shangai ai ten na, mai kaja myit masa i, san seng ai, dinghpring ai, myit mada ai, kamsham ai, nawku mayu ai myit masin ni rawng nga ai, anhte Hkristan ni a matu gaw, kaja wa kabu hpa, myit dik myit pyaw hpa re. Kabu myit pyaw lu ai Hkristan ni rai ga, ngu na ndai mungga hte n-gun jaw hpungdim nngai law, chyeju kaba sai.